Huria na hinokop ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Tapuk kama partording ni parpunguan bodari ujung tahun di bagasan Bornginon. Marede mahita sian buku di HKBP nomor 10. Hupuji hupasangap ho. Marahite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Hohom mahamu maradopon Tuhan Jehovah, ay jonok na maari ni Jehovah na boloni, jonok na may, jala silu si tutudo iro, dinamulak tinogihon ni Jehovah akan atarbuang sian Sion, doson halak namar ni pidohita, gok parekelon maujui pamangata, jala marulup-ulup, idama, hatop doa huro, tiop mana dihonwaing, asa unangadong na mabuat tupalmi, haleluya. Yang mahita. Ale ama nami, ama ni Yesus Kristus Tuhan nami, na tubu di huta Bethlehem, say pinuji magwarmu na badiai, ala naung ditikir ho hami bangsom, ditogu-togu hodo hami sian haholomon tuhati uron, jala dipadomu hodo hami, na holang hian sian ho, gabe saor musedohot ho, gok halalas ni roha dohami alani, say jalo maha mauliateon ni rohanami, naung tinopot muhami marhite-hite anak mi. Amin. Maredehita sian buku DHKBP nomor 574, Pujima Debata.
tatangihon ma patik ni debata di parpunguan bodari ujung taonon ima natar surat di 2 Petrus tolu ayat 10 tolu sahat rodi ayat 14. Alai na mai madohita di langit nai baru dohok di tano nai baru inganan ni hati gorani hobar tu baga-bagana. Dibaheni hamu aka holongan anggoi dipaimai mahamu rikote hamu ma asa didapat ibana hamu somartihas soha surahan di bagasan dame. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naumbar tu patikmi. Amin. Mare dehita sian buku DHKBP nomor 50 tolu di Bethlehem do Tubu. Topoti madosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar parasi jala partalup ni roha jala nabasar doho sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sesama sude dosanami dangadung nahupas ngokam dukon ni asini roham. Hati guran na pinatupani anak mudo na hupasang kami tujulom dibayani paso ng jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu kasesaan ni dosata. Molo tu ngadong manangise na mardosa adong do pangodiata di amai ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardengganan taringo tu dosata. Alai dada holan taringo tu dosata. Dohot do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Mare dehita sian buku DHKBP nomor 610 sada hupasahat ma tu Yesus.
hatani debata epistel di parpunguan bodari ujung ni taonon tersurat di sada raja-raja ualu ayat 54 sahat rodi ayat 60 sada tajahama marsoresoren. Jadi dungsun ditangiakon Raja Salomo tu Jehoba saluhut tangiang dohot pangiduan odeng hehe maibana sian adopan nilanggatan ni Jehoba dohot sian na marsinggangi dohot sian na pinaherbang nai tangan na dopak banua gijang Laos jongjong marajai huhut mamasu-masu sandok luhutan Israel pola dipagugu suarana mandok songonon. Pinuji ma Jehoba naung mangalehon hasonangan tu bangsona Israel obar tu sadok naung pinarbaganai dang adong tertinggal nanggosada hatasian salutatana nadenggani naung pinabuana hian marhite sian simusa naposonai. Saya didongani Jehoba di batatai mahita songon naung nidonganana aka uputa na jolo. Saya unang maritadikon ibana hita manang mambolokon hita. Sai ditaiti marohatta tu ibana asa marparangi hita di saluhut dalanna huhut mangaradoti akatonana dohot patikna dohot uhumna akka naung tinonahonna tu akka oputai. Jela saluhut hata pangiduanon akan naung husumbahon diadopan ni Jehoba. Saya ngom-ngom mai di jolo ni Jehoba di patatai borngin dohot arian asa pasitongona uhum tu naposona dohot tu bangsona Israel sikop ari-ari. Asa tung saluhut bangso di tanoon manada babua Jehoba do di mata jala dukon ni ibana dangadong. Jala ikon sun daulat rohamuna tu Jehoba di patatai asa marparange di bagasan akapatikna jala mengaraduti akatonana suman songon sadarion. Ima sahakna mertua do akan natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marede hita sian buku DHKBP nomor 425 dongani au Tuhan.
Matidakon mahaporseaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporseaw di sa dok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudusan natu mo palangit do tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai. Ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantod di parbadia at dorang sohabubukan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarbajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat hubanuatoru dong ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahohudul tu siamun ni debata Jehovah amanai, pargogo naso hatudosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Ahu porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai nama dok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tapasahat ma pilianta pilihan sada A dohot sada B, hut mamarede hita sian buku di HKBP nomor 750 di pardalanan Yesus di Jolokku. Dami ni debata na sumurong siya na salo na roha, ima mangaramuti ati-ati, dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Huren ito hata, ama namin na nami, di bagasan guwar ni Tuhan Jesus Kristus. Hatan debata, jamita di parpungan bodari ujung tahun, dari Sabtu, 31 Desember 2022, imanatar surat di surat ni Apostol Paulus tuhuria Rom bidu 10 ayat 30 sahatu ayat 30 onom. Songonom ma didok disi. Bagasnay atong hamoraon hapistaran dohot parabinotuan ni debata. Naso hasigata do aka uhumna,
jalanaso habuga saddo akadalanna. Aise dungu boto rohani Tuhani, ise manuturi ibana, ise mangalihon parjulu tu ibana asa dibalos tusi, aisian ibana do saluhut naro, marhite-hite ibana, jala marhapatian tu ibana do sasudenai, di bana ma hasangapon saliling-liling na. Amen. Hurian itu hata di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus, nuaing masuk mahita tu ari na parpudi manang ujung ni tahun 2022 on. Naing salpuhno tama tahun 2022. Jalan naing bongotot tama tahun baru tahun 2020. Somalna manomu persirangan ni tahun di pukul 00 anon ragam do di paradia kajolmai laho manomu menyambut persirangan ni tahun. Molosian huriata di parade do acara ibadah tahun baru pukul 00 si pakeon ni ganup aka ruas ni huria songon dalat tamadok mauliate tu de bata marhite na patupa ibadah hita maredde martangiang dungi muse madok kata nuaing molota patupa perpunguan ujung tahun songon di partikianon ahado tujuanna ima laho makamulatehon sude pabahenani debata makamulatehon sude aka dinggan bahasa ni debata di bagasan naung tabulus satahun na bagas di perdalanan ni nguluta aidang terasa pita pasu-pasu do dengan bahasan debata natajalo manipat di satahun bolonon nunga tabulus 700 ono prima ari jalagano pari do dilehot tuhita aka pasu-pasuna nagudangi basa-basa nasiat debata dilehot do tuhita udaraon oksigen dang martuhor gratis de jala dilehon do disarihot do ngulut taon disarihot debata do ngulut taon marhite-hite si panganon si inumon parabiton dohot nasa narikot di parnguluta siganupari. Dina kanapistar jantung ni jolmai berdenyut satahun gudang na ima 35 juta hali hurang lubi. Hape holan sa menit peso ba dang binoto be ahana masa dihita. Molo dang berdetak jantung tay. Alai mole ate ma sa tunwaing di luas debatado pe hita mangulu jala berdetak do pe jantung ta sahat tutikyon. Tabani musay di pabicar debatado mata nyari. Ganuk manugut surah dang dipabisar di bata mata nyari dang arong be na manodangi manang manorangi portibion amanginang saluhut akan atagwari na kaningan dileod di bata daw tuhita jala holan alani asin rohani di bata sudi akan masa di bagasan ngulut taon boy hita di bagasan hahipason dileod dope tuhita aka pasu-pasuna na maragami dalan ningulu aka padaraman gabe nanula sinur na pinahan boy dope hita mangula aka ulaw ta siganupari dileo debatado nasa narikoti di bagasang nguluta dileo debatado aka pasu-pasuna na maragami sude holan ala ni denggan basa ni debata niyan nang pesipata tabulus do ragam niya ka persahiton aka hamaulon persoalan kegagalan parukilon musibah, bencana alam, bahkan si taunon ale takas dope tahati dakon gumudang manang ubbel gadope aka pasu-pasu dohot las nerohan atajalo siad debata daripada sudi aka paru kiloni los ido dalata di bagasan parpungan bornginon maka mulatehon saluhut aka pasu-pasu nang tajalo siad debata tarlumubi di bagasan satahun na bulunon akum ni musi amanginang parpungat dari bagasan bornginon ima songon sada ruji-ruji perenungan manang evaluasi taring otuakan naung taulahon suang songoni musia dohot pakrimot ta dia kana naing taulahon tutiki naneng roon obar tusima riumikot ima hatan debata na mapuhali pangaradiota laho manalpuhon taunon huhut naing madalani tutan nai baru
nanaing si dalanutta. Marsaringar do hatan debata apala di ujung ni taonon marhiti surat Rom bidu 10 ayat 30 sahatu 36 marhiti topik di ibana ma hasangapon rodi saleleng na. Dia Indonesia didok bagi dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Apostol Paulus menuraton surat Romon lebih hurang tahun 60 tu aka ruas ni huria tu aka halak Kristen nadong di kota Rom ibu kota kekaisaran Romawi hati hai jala huriai naso pinajongjong ni apostoli. Jala hasahatan ni surat Romon ima tu halak Kristen na tinggal di huta Rom hati hai. Na sida marharoan sian 2 horong mananggolongan. Ima Jahudi dohot naso Jahudi. Halak Jahudi dohot non Jahudi. Jupa kita doa ka pangajarion na arga marhite surat Romon. Na patorakon taringo tu ruhut-ruhut ni haporsyaon songon aka sihuton Yesus Kristus Tuhatay. Turpukon na mangodolhon iya peristiwa hamamati ni Yesus di hau pinorsilang manang peristiwa salib. Imadalan haluaon na pinatupan de mata paluahon jolmai siat dosa sian sibolis dohot hamatian. Jala peristiwa na macebal gadoi na maul siat tu bagasan pikiran manang logika ni hajol maun. Alanido Apostol Paulus mengajak ganup akan aporsea laho mangarimangi pahusor-husorhon pabahen debata na paluahon jolmei sian musuh na ubalgay ima huwaso ni dosa sibolis dot hamatian. Secara khusus mula tabereng tajaha di bidusia sahat tu bidu 10 Apostol Paulus takas patorakon taringo tu haluaon na pinatupan debata tuaka bangso, tu sude bangso, tu saluhut bangso. Jahudi dohot non Jahudi. Hala Israel dohot na diduru ni Israel. Dimulanai dipilih debatado bangso Israel gabi anak enam. Gabi bangso na pinili na. Di pasaha debatado tunasida perpadanan tuaka punasida. Suang-suang ini di pasaha debatado nang baga-baga haluaon. Jalasian nasida do hararuan ni Kristus manghuton perdagingon boita jaha di bidusia ayat sada sahat 5. Alai torop do sian nasida naso majakon asin roha dohot haluaon na pinatupan debata marhite anakna Yesus Kristus. Alanido gabe ukap mapitu dia ka bangso na diduru ni Israel ka bangso parbego. Lahu majalo pasu-pasu dohot haluaon na siat debata. Alay holanon dang nagabe ditulak manang dibolok ko debata bangso Israeli. Tajaha bidu 10 ayat 1-2. Alay dipaluas debata do nasida mangiburu marnida parsidohoton yaka bangso parbegu majalo asin roha dohot haluaon na sian debata. Najolo aka bangso parbegui ima naso porsia dope dang si panguloy debata nasida. Alay gabe dapotan asin roha sonari. Hinorhon naso manguloy bangso Israel. Ang giat muse siasian nang nasidai artina bangso Israel. Siasian muse nasida hinorhon ni asin roha tu aka si pelebegu. Rom bidu 10 ayat 30 sahatu 31. Dung dipaturang Apostol Paulus taring tu ulaun haluaon na pinatupan ni debata tu bangso Israel dohot bangso na diduru Israel di pasahat Apostol 5 songon sada panipulion kesimpulan ima nagabe turpu jamita di bagasan obbason. Panipulion na dipatupa Apostol Paulus ima di pasahat marhiti sada edde himne jala ima na di ayat 30 tuluon. Didok ma onma puncak ni nasa pabahenan ni debata jala onma na di hati dakon Apostol Paulus marhite jamitaon. Didok dia 30. Bagas nai atong hamoraon
hapistaran dohot parbinotoan ni debata. Naso hasigata do aka uhumna jala naso haboga saddo aka dalanna. Di hati Indonesia didok, oh alangkah dalamnya kekayaan, hikmat dan pengetahuan Allah. Sungguh tak terselidiki keputusan-keputusannya dan sungguh tak terselami jalan-jalannya. Hamoraon ni debata na nidok na dison dada songon hamoraon ni portibion alai hamoraon ni asin roha hamoraon ni pasu-pasu tarumobi ma basa-basa haluaon na pinatupana tu salhut hajol maon marhite Tuhan Yesus Kristus. Ima lapatan ni hamoraon ni debata. Dungi muse molo didok hapistaran ni debata. Molo diterjemahan hati Indonesia didok hikmat. Sian hatagurik Sofia lapatan na habisuhon wisdom. Martudu-tudu tu habisuhon ni debata na patuduhon asin rohana naso tarasami tu saluhut halak. Dakya dibatasi debata asin rohana. Asa gabe si pardohot di haluaon na pinatupani debata. Omma taringo tu habisuhon ni debata. Jala mula didok parbinotoan ni debata pengetahuan Allah. Ima patuduhon na adul tumibbo. Jala naso hadodoan ni jolmado parbinotoan ni debata. Dang tardodo ni jolma parbinotoan ni debata. Odo mabain gabisada halongangat do papahenan ni debatai. Gabisada halongangat do akka ulaun haluaun na pinatupan debata di luar batas pikiran ni hajol maun. Di luar batas rasio manang logika ni hajol maun. Jalah bahkan gabe maul siat tu bagasan pikiran ni jolmai. Ima ulaun halongangan na pinatupan debata marhite haluaun ni. Tudusan na songonon amanginang. Di buwan natoras nama sahalak anak na memet tu sada pameran dirgantara manang pameran penerbangan. Di pameran ini dibereng dak dana kima gudang niaka pesawat tempur, gudang niaka pesawat terbang yang sangat canggih. Jala habang dengan kecepatan na sangat-sangat tinggi. Jala di pabotohon ma ia pesawat jeti habang ratusan kilometer dalam beberapa menit Uhud mamuse menembakkan peluru kendali tu jarak ratusan kilometer dauna. Hola mamereng aka pesawati dot kecanggihan aka pesawati tung macelongang do dak danaki. Pola sampai ukap pamanganna Uhud madok luar biasa. Oddo pehya hubereng na songonon. Ninna dak danaki. Amanginang huren itu hata sian tudosani boydo idauta akan namasa na di portibio pe boydo maben longang rohatta. Boy mabe kita kagum takjub marnida aka namasai. Boydo hita longang marnida hamajuan ni teknologi canggih di partikian sinuaingong. Longang doro hata marnida sada pemandangan alam na luar biasa. Aka dulu-dulu nama cai tibbo aka aik lautan nama cai bidang dungi musi air terjun do akalan nasing nai boy maben longang rohata marnida aka na dihasianganon na tinopan debata ale adul tumibbo jalo ubal gado pesiani hasurungan ni hamoraon hasurungan ni habisuhon dohot hasurungan ni parbinotoan debata naso tardodo pikiran dohot rohani jolma. Itu mabain gabe sada halongangat di namaul bahkan dang siat tu bagasan pikiran ni jolmai. Na mangihut di ayat 34 sa 35 di patolhas apostol Paulus do tolu suku-sukun nasasitong na nunga taboto alusna suku-sukun na bersifat retorik tolu suku-suku ni didok ai se dunguboto rohani Tuhani aise manuturi ibana ise mangalihon parjolo tu ibana asa dibalos tu si sarupa do alus tu tulu suku-suku ni alus na ima
dangadong jala dakya adong. Dangadong na boto rohani debata. Dangadong jolma na buhay manuturi debata menjadi penasehat debata. Jala dangadong no kaya mangalihon perjolo tu debata asa dibalos debata muse tu ibana. Sadok jepe dohonota. Dangadong nasikop maboto manang mga tusi roha manang pikiran ni debata nasokal jala nasangapi. Tudus tuson didok panurang Yesayas do. Ay dada pikiraku pikiran munay. Jala dada dalan muna akadalaku nina Jahuba. Ay songon tibbo niya kalangit siyan tanoon. Songon ido tumibo akadalaku siyan dalan muna. Jala aka pikiraku siyan pikiran munay. Yesaya 55 ayat 8 1 siya. Songon ima hasok kalon ni pikiran doh dalan ni debata marado pun pikiran doh dalan ni hita jolma naso tardudu hita do pabahenan ni debata. Hurin tuhata di bagasan Yesus Kristus molo tatailihon perdalanan nguluta dia kanong tabulus tahun 2022 tahilalado jut maul hita bahkan dang marhatawa kita manang mungkin bahkan jujut gagal hita mengalapati aka pabahenan ni debata di bagasan perdalanan ni ngulut tahun. Jujut do hita kana porsyai mangapian marnida aka dongata tarlumubi muse marnida aka sulahon hajahaton. Jujut tubu aka suku-sukun tu bagasan roha do pikiran ni hita aka na porsya manukuton manang mandok songonon buasa di luas debata masa ka persahiton. Buasa di luas debata masa ka wabah manang pandemi na berkepanjangan. Buasa ado ngaka musibah bencana alam hamusuon perporangan dota kalana kahasusan na asing na songgop tu portibion. Buasa kana porsia jojut mengadopi hamaulon parukilon dot akar ragam ni sitaunon. Jala sebalikna buasa aka sulaon hajahatoni idaon songon na marhasil songon na sukses malua sian uhum ni portibion jala idaon lam sonang parngulun na gudang na do piaka suku-suku ni tutu gudang do jupak kita aka suku-sukun na songoni nagabita sukuton di bagasan rohatta mangalapati akan masa di ngulut tahun. Ale takas do jami tahun mangarahon sadok ngulu ni hita akan aporsea asa unang murah-murah hita madele. Asa unang murah-murah madawu tu bagasan parungutunguton marungutungut do pak debata. Protes do pak debata. Bahkan asa unang gabe murah hita sumurut haporseaon dohot haringgasotta mangihuton dalan ni debata nang pegudang aka hamaulon parukilon dohot aka pangujunan neng takas botota ikon atusatta jala ikon tatiop gomos marhite haporsyota mardok songon na ido ni Apostol Paulus di jami taon bagas nai atong hamoraon hapistaran dohot parbinotuan ni debata naso hasigata do aka uhumna jala naso habugasa do aka dalanna panidangion haporsyaon susongonod do naikonadong di bagasan roha nang haporsyota maka tidakon hamuliaon dot hasokalon ni aka pabahenan debata di bagasan nguluton song nakajol man atinopan ni debata hita dang talup hita mga tusi sa luhut pabahenan debata daholan majakot do hita daholan makatidakon jalaholan makamulatehon nasa pabahenan debata huhut mamuse mamuji pasangap guarna buasa didok ma dia na parpudi ayat 36 ay sianibana do saluhut naro marhite-hite bana jala marhapatian tu ibana do sa sudene di bana ma hasangapon sa leleng-leleng na amen. Huren itu hatta di bagasan Yesus Kristus jamita di parpungon bodari ujung taonon naing paingotok kita
babua naso marpasohota do asin rohani debata. Tu saluhut aka bangso na di portibion. Di basa-basa debata do haluoni marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Nagabe haluoni sadok portibion. Tu saluhut aka na porsea di guarni tu hatta si paluay. Atong dinanaing tasalpuhon tahun 2022. Jalananaing mamongoti tahun baru 2020. Tapasahat ma saluhut perdalanan nguluta ganup marsada-sada. Marsa sa keluarga, sa huria, tapasahat mangulu ni bangso do negarata, bahkan ngulu ni sadok portibion. Asa dirajai, jala diramoti di batahita, marhite hamoraon naing. Marhite habisuhon na, dot marhite parbinotuan na nasok kali. Jala marhite diarahon nguluta, law mangula lo mo ni rohani debata. Ito na kiningan na do ni episteli sa Raja-Raja Walu ayat 54 sa 60 terutama ayat 60 hujahama dihita didok jala ikon sundaulat rohamuna tujahuba debatatay asa marparangya di bagasan akapatikna jala mangaraduti akatonana sumansongon sadarion diarahod dunguluta mangulahon lomo ni rohan debata asa hot hita di bagasan haluaon naung tajaloi jala hot hita parjabar di haluaon siya dosa dot hanguluan sa leleng-leleng nai oddo pakirimota akan aporsea tu Tuhan Yesus jala kanaung sinodangan ni toddi parbadia tadok ma ai siya debatado saluhut naro jala marhapatia tu ibana di bana ma hasangapon sa leleng-leleng na amen. Mauliate do puji-pujian ma Tuhan di pasahat rohanami tudupanmu. Ala nunga didongani jala diramotiho jala disarihoko sadok narikot di bagasan ngulu nami. Dilehoko do Tuhami Tuhan akapasupasum na godangi. Diramotiho do daging ng todin nami. Boy hami marhay pason mamulus sa taon na bagas taon 2022. Jala tokin nari neng bongot tami ima tu tahun ne baru 2020 na binasa-basa homo di hami saluhut na. Mauliate ma Tuhan nunga dipakulingi ho hami marhite-hite hatami. Namadok ulaon haluaon na pinatupami. Marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Odo nagabi ojahan nami. Mga tusi nasa pabahenammu di bagasan ngulu nami ay dang terdodohami Tuhan saluhut aka pabahenammi ala ni bagas na ala ni bidang na ala ni tibu na saluhut hamurawmi habisuhonmu dohot parbinotoammu mangatasi saluhut aka nadong di portibion ajari jalapay ngot mahami Tuhan lahu mangatusi aka pabahenammi marhiti-hiti haporsion nami asa talup pami laho madalani dalan lomo ni roham mangulahon nasa lomo ni roham di bagasan ngulu nami pasu-pasu matuhan saluhut aka ruas ni huriam HKBP di sadok portibion pasu-pasu ma saluhut na bangso do negara nami do saluhut na ka bangso na di portibion asa buhi hami di bagasan haipason dohot las neroha maka mulatihon sudia kadinggan ni basam atong pataro mahami Tuhan lahu mamongoti taon nebaruon di bagasan asidot holong ni roham na gudangi pinuji pinasanga ma guarmo Tuhan siya kodo saluhut naka nauli na dinggan kadinggan basam marhapatia tuho jala pujon nami maguarmo di bagasan ngulu nami di ngulu nami di portibion asa toktong hami boy malas neroha mamuji guarmu na badiay saliling-liling na mauliate madiho Tuhan di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho amen. Tapuji Tuhata maridehita sian buku ede nomor 504 ayat sada dot udukna laos tapasahat pilet 2 tudana pensiun HKBP.
tatangya ko mapelyata. Ali di bata ama namin na di banwa gijang, hodo hararuan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na maulitus. Hupasat hami masya na nalehon mitu hami pilen nami tuho. Sa jalo may gabi uap no hucus di julom. Pasu-pasu may jaramoti. Asa huparasya kami pilianon. Pati bulhon harajaon mo ditong-atongan ni Huriam, dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite toddim. Asa lamutada hami gudang ni sileo-leho mitu hami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di banwa gijang, say pinarbadi ama guarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di banotongon songon na di banwa gijang. Lehon matuhamid sa darion hanguluan siya pari. Si sa madosa namin songon ng panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugihon tu pangudjunan, palu amahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur honma damena tutoddim. Amin.